Abanye abantu abathengisa endleleni eChurch Square ePitori bathi badana ukudana banjalo nje nenhliziyo zabo ziyaguguneka ngemva kokutshelwa bona bavale namhlanje. Basho lokho kwenzelwe ukuthi kungaphazamiseki umnyanya ANC lo. They abuse our rights. They do whatever they like just because they wear uniform. Balila ngokuthi azange ANC bacabangele nayithatha isiqundwesi. ANC, they are taking powers against us. We vote for them. Even now, they try to close us. We don't have money for transport. No, we have to close. Why? Kanjani mara? It's not good mara. It's not good. Ayikho fair. Abanye bebazwakalisa nombono ukuthi ngathani ANC ibabhadela imali abayilobileko namhlanje. The problem, what about? Because these people, they're working for food, for family. At least, okay, when we close, they give us at least 1.5 or 2,000 because he's a president, he got money. Abathengisi bazakuraga nokusebenza kusasa.